Hmaisa bik ah caan ṭha, caan sunglawi a kan serpiaktu kan Pathian min thiang thangṭhat um ko seh. Tuchun ni caan ah a sunglawi tukmi Agape Khrihfabu ah kum khat ah voikhat lawng nan neihmi Bible Sunday caan sunglawi ah keimah zong Pathian thawngṭha chim kho ding caan ṭha, caan sunglawi ka hmuh khawh caah caan a ka petu hika pastor te hna le hruaitu vialte nan cungah lunglawmhnak tampi ka nei i atu bantukin lam a kan hruaitu a kan tontertu Pathian a min zong ka thangṭhat. Hi nan Khrihfabu hi Dallas ah hin ka umnak Pathian rian ka rak ṭuannak hi Texas Chin Baptist Church khi a si deuh nain hika hi ka um ti lo hnu ah hika Dallas ka tlawn poah cun nanmah Khrihfabu deuh han ka rak i pum i caan zong hi ka hman tam deuh i a tlaihchan zong hi kan tlaihchan ngaingai hna i nanmah Khrihfabu bantuk te khin ka vai ruat phun khin ka um ve le siachan he zong khin kan van i chawnh tikah Dallas ka va ka ra lai ka ti cun thawngṭha na chim la aw tiah a ka ti i atu bantuk tein caan ṭha nan sinah ka hmuh khawh tikah hin lawmhnak tampi ka nei. Nangmah num lem lo le keimah Khrihfabu bantuk ka rak i ruah ko la aw ka ti le e rak i ruah ko ti a sik zong ka rak sik pah te hna la mu ka rak si pah te ko hna ti la kan sik pah sual hna cun baya siachan kha rak chal te ko ti mu. Ka um lo karah nan ṭhangcho ngaingai nan Khrihfabu voi tam nawn te a tlawm bik voi thum cu nan sinah caan ka hmang cang rua ka ti i nan ṭhangcho hrimhrim, nan sin pum zong nuam. Cu lakah cun ṭhanchonak ngai tiah ka ruahmi cu a dang cu ka chim ti lai lo, nan pastor pathum kong ka van chim la. I hika Siama Sui kan thei bantukin hika Khrihfabu ah pastor a si lawng si loin CBC USA level in kan nubu hruaitu lubik a simi zong he Pathian thluachuah nan donmi a si. I nanmah nih lahkhah nan pekmi si, thla nan campiakmi si, nan dawt tukmi si, sihmanhsehlaw nanmah Khrihfabu ca lawng si loin hi vialte nubu vialte hna caah thluachuah a si khawh mi kha hi nanmah Khrihfabu nih thluachuah nan donmi si ti kha ka hmuh caah lunglawmhnak zong kha tampi ka nei. Cucun Sia Bik, Sia Ceu zong hi hlan ah khan cun tlangval a rak si nain atu cu patung a si cang. Cu zong cu thluachuah a si. I nupi neih sawsawh man si lo, Laimi nih hlasak thiam kan neihmi hika hmun te ah hin a kan ṭhitpiak i a cung zongah lunglawmhnak tampi kan nei. Cu lawng si loin hika Sungsung zong Laimi hlasak thiam hlasak thiam bik kan i neihmi hika hmun te ah nan kan ṭhitpiak i hika Khrihfabu member hika hmun te ah Pathian a thangṭhat i hla zong an hruai khomi hna, hika hmun te ah biatak tein Pathian a duh i Pathian a ṭihzah i thlarau lei ah biatak tein ṭhan khawhnak hnga ding caah hla lei in an hruaitu hna nan i neih khawhmi zong hi thluachuah nan donmi a si. I saya chan zong Pathian nih thlua a chuah i kan Lai miphun level in bochanmi a si, mifim a si, cathiam a si, Pathian nih a hman cuahmahmi a si. Atu dong atu zong hi PhD a van i lim dengmang i hi zong hi zubui mei can te khi duh cang. Hi zong hi Pathian thluachuah nan donmi a si tiah ka ruah caah hi Khrihfabu hi thluachuahnak a dongmi Khrihfabu nan si ti zong kha van chim ka duh i cu hlan ka rat tawnnak in nan mui zong ai dawh deuh in ka thei, nan aw zong a ṭha, nan sin pum zong nuam ti zong kha van chim ka duh i tuchun ni caan ah Bible Sunday a si caah Bible kong deuh hi tuchun ni caan ah chim khawh kan i zuam lai i voikhat cu pa fa hna bia an i ruah an ti. An i pum i an pumh lawipa khan a fapa a pa nih khan, ah tuchun kan pum cu a boring tuk, phungchim zong zeihmanh a ṭha lo, tiah a zai an ti. A fapa nih cun ai thawh ka pa, ziah hme fangam man ah cun ṭan ngai ko hme tin ti. Hei ca ti cun an thawhlawm pekmi te kha fang a ca ten thlak cu le voi dang ah cun phaisa tampi an liam i show hnan zoh cu concert hnan zoh cu le khakha cu phaisa tampi an liam i a phu, sihmanhsehlaw tuchun cu fang nga te lawng kan liam le phu ko a ti an ti le tuchun ni caan ah nan duh ning in kan chim khawh lo zongah fang a ca hrawnghrang cun phu ko ti kan rak ruat ko tiah ka van in nawl hna. E tuchun ni ah Pathian bia i ruah ṭi ding in kai thimmi Bible cacang ka van rel lai. Bible Sunday a si caah Bible kong he ai pehtlaimi chim khawh kan van i zuam lai. A pakhatnak ah rel ka duhmi cu atu nai nan van rel lenmi kha a si i Timote cakuat pahnihnak a ngan pathum a hme 16 kha si lai. Cathiang hi a dihlak in Pathian thaw chuah hnawhmi a si i biatak cawnpiaknak ca le palhnak cawnpiaknak alnak ca le palhmi remhnak ca le ding tein nunnak ding cawnpiaknak ca a ṭhami a si. Cucun a dang pakhat ka van rel ṭhan lai. Salm Salm 119 ka van rel lai. Salm 119 a hme 105 ka van rel lai. Na bia cu ka ke ca mei-inn a si, ka lam ca ceunak a si. Hihi van si ta rih selaw a herh ningin kan van rel pah ṭhan te la le Cathiang kan relmi kan zapi te ca Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuchun ni caan ah thla ka van cam ti lai lo siamah sui nih a ka cam piak mi kha ka van i rinh lai a cungah lawmhnak tampi ka nei ti zong kha van chim ka duh. Kan Bible ca hi tuchun ni caan ah Bible Sunday a si bantukin Pathian bia kan timi hi phunthum in ṭhen khawh a si. Cucu theologian minthang Colbert timi nih a ṭhenmi a tlangpi in amah nih a rak thawkmi si. Amah nih a rak chimmi cu zeidah a si ti ahcun Pathian bia hi ṭialmi Pathian bia tiin a um i cucun kan sinah langhter a simi bia a pahnihnak a si cucu Jesuh Khrih a si a ti. Cucun a pathumnak cu zeidah a si ti ahcun proclaimed word ti a ti i thawngṭha kan phuanmi kha Pathian bia khakha a pathumnak a si. Cu pathum te cu hmunkhat ah a kalṭi lawnglawng ah hin mi nunnak ah bia a chim i mi nun a thleng i sullam a ngei tiah a ti. Pathian bia kan timi hi Bible ca hi kan relmi kan i kenmi hi kan nih zumtu hna nih cun Pathian bia si tiah kan pom. Cucun kan Bawipa Jesuh Khrih kha bia a si ti kha kan pom fawn. Zeicahtiah Johan a ngan pakhat hme pakhat kan zoh tikah khan pat a hmasa bik ah bia a rak um i cu bia cu minung sinah a rak lang ti kha a tawinak tein ka van chim. I Jesuh Khrih kong a chimmi si khakha revealed word tiah an ti. Cucun proclaimed word kan timi cu tuchun ni caan ah thawngṭha Bible ca kan i tlaih i Pathian bia kan phuanmi te hna kha khakha proclaimed word cu a si. Mission nan thlah hna i missionary rian ṭuannak in Pathian thawngṭha an va phuan i thlarau tlau an va tlaih i Pathian rian an ṭuanmi kha khakha phuannak in Pathian bia ai hmannak a si. Cu pathum te cu hmunkhat a kalṭi lawnglawng hin Pathian bia puitling a si tiah a ti. Bible ca hi kan i neih ko, kan i tlaih ko, kan i rel sek ko zongah kha pahnih ai tel lo a si ahcun Bible ca hi kan caah sullam a ngeih hnga tluk dingin a ngei tawn lo. Sihmanhsehlaw Kannih nih a hram ah kan i bunhmi, hrampi ah kan i sermi, cawnpiaknak ca dingah kan hmanmi, tlaihtleng ah kan hmanmi a biapi cu hi kan Bible ca ṭhiamṭhiam hi a si. Tuchun ni caan zongah kha pahnih pathum ka timi lakah khan a biapi in hi kan i tlaihmi Bible ca kong hi tam deuh in chim khawh kan van i zuam lai. Hi kan Bible ca hi a nungmi a si. Bible ca hi cauk dang sawsawh he ai lo deuh lo. Cauk dang hi tampi an ṭial ko i fimnak zong tampi a kan pek ko. Sihmanhsehlaw hi Bible ca hi cu a nungmi a si. Bible ca hi a nung. Zeicahtiah Bible ca kan rel tikah hin Bible ca nih kan nun a kan thlen i kan nun ah rian a ṭuan. Ca dang cu kan rel tikah fimnak cu kan i chap natein kan nun a kan thleng kho taktak tu hi Bible tluk in a um lo. Bible ca nih hin minung tampi. tampi an nunnak a thlenmi hna kan hmuh hna. Nangmah le keimah zong hi Bible ca nih kan nunnak a kan thlenmi kan si. Bawipa dawtnak kan theih khawh nakhnga ding caah hin hi Bible nih hin kan nunnak a kan thlen caah a si. Cu ruangah cun Hebru dal linak 12 chungah Pathian bia cu vainam kap hnih har bantuk a si tiah a ṭhawngmi, a active mi si, a nungmi a si tiah a kan ti. Hi Bible ca hi rian a ṭuan kho taktakmi a si. Ka Khrihfa hlabu ah kan sak lengmangmi khuaruahhar vel Amazing Grace timi hla phuahtu hi John Newton a si i ani hi England mi a si. Hi pa hi a tir ahcun ani hi sal zuarnak timbaw cungah rian a ṭuanmi a si. A zia zong a chia ngaingaimi, a thin zong a tawi ngaingaimi, mi he zong ai sivel ngaimi si. Sihmanhsehlaw voikhat cu khual an tlawnnak ah an tinbaw cungah thli a hran tikah harsatnak an tong. Lungrethei vansang an um. Cu lio te ahcun Pathian sinah thla a cam i Pathian bochan duhnak, Bible ca rel duhnak lungthin cu thawk te cun a nei. Cu ni thawk cun Bible ca a rel i cu Bible ca nih cun duhsah tein a nunnak a thlen tikah cun a donghnak ah cun phungchimtu ah ai chuah. I cu sal zuatnak sal zuarnak a ṭhat lo zia zong kha biatak tein a dotu tuan ah cun sipuai ca a rak hmangtu pa asinain a dotu pa ai chuah. Tuan ahcun mi hnahnawh petu pa asinain atu cu phungchimtu ah ai chuah i hladawh te zong a kan phuahpiak i Khrihfa hlabu ah Amazing Grace timi hla ṭha tuk zong a kan phuahpiaktu minthang ah ai chuah. Cu a nunnak a thlengtu cu zeidah a si ti ahcun hi Pathian bia hi a si. Nifatin te kan nunnak ah hin kan nunnak duhsah duhsah tein Bawipa ṭihzahnak lei ah Bawipa ha neih chinchin in kar kan hlan khawh nak hnga ding caah a kan thleng khotu cu hi Bible lawng lawng hi a si. Bible ca rel loin phiat hlan in Pathian he kan i neih kho lo. Bible hi amah Pathian bia a si i hi Pathian bia tampi kan relnak thawng hin amah lei ah kan ṭhang kho. Kan nun remh ding zong ai remh kho i zumhnak lei zong ah hin a puitlingmi kan si kho. Cu ruangah cun hi kan Bible ca hi a nungmi a si i cauk dang sawsawh bantuk a si lo. Cauk dang nih cun fimnak tampi a kan chimh lai. A bia ah pathawi lei kan kan cawn a si ahcun kan rel a si ahcun pathawi kong tampi kan i chap ko lai. Cucun tamain kong kan rel a si ahcun tuanbia kha tampi kan i chap ko lai. Thluak tampi fimnak a kan pek ko lai. Rel ṭhan si ko, an ṭha tuk ko. Sihmanhsehlaw kan nunnak ah a kan sersiamtu, a kan thlengtu cu hi Pathian bia hi a si. Cun hi Pathian bia hi kan nunnak ah lam hmuhsaktu a si. Na bia cu ka ke caah meiinn, ka lam caah ceunak, lam hmuhsaktu a si. Khuamui lakah lam kan kal tikah khin kan hmuh khawh lo tikah khin kan i chuih tawn, kan i pah tawn, kan tlu, kan ril tawn. Sihmanhsehlaw dapmei kan i vanh a si ahcun lam fiang tein kan hmuh khawh. Cu ve bantukin Pathian bia hi nifatin te zumhnak in kar kan hlannak ah hin amah Bible hi kan ca hrangah lam hmuhsaktu kan ceunak a si. Hi Bible ca hi hlan lio chan ahcun datmei bantuk ceunak bantukin a van tahchunh i tuchan kan chan ah hin Salm caṭialtu pa nih hin van ṭial selaw hiti deuh na ṭial men hnga aw tiah ka ruahmi pakhat um. Cucu zei thla si ti ahcun hlan lio chan ahcun lam an kal tikah a mui tikah dap mei hna mei inn hna nih van lai le cun meifar hna kan rak i van ca mei kha tahchunmi kha a hmaan tuk. Sihmanhsehlaw atu kan umnak US hna cun mei kan vang tuk ti lo. Zeicahtiah muihnak kan kal zongah electric ceu tampi um i cucun Electric ceu va um lo zongah motor ka kan i mong i kan motor ka zong a mit a ceu tikah mei ngaingai i vanh kha kan hau tuk ti lo a ceu ngai ko. Sihmanhsehlaw kan ca lam hmuhsaktu ah a biapi ngaimi cu GPS a si. Cucaah cun Salm caṭialtu pa hi tuchun ah hin van ṭial ṭhan selaw kanmah context hin cun kan i fian khawhnak hnga ding caah hin Pathian bia hi kan GPS a si tiah ti men hnga tiah ka ruah. Zeicahtiah GPS a ṭhat ning cu nan theih ko cu. Kan kal bal lonak hmun kan kal zongah GPS kan van ṭat i ṭha tein lam a kan hruai kan kal. Ka lam kan i palh sual caan zongah GPS nih cun a van kan remh piak ṭhan i a van kan kuaihpi ṭhan. A lung zong a sau tak ti GPS hi. Zeitluk lam kan tlau zong ah va tlau ko cang a kan ti bak lo. Kanmah minung le minung khi lam i chim selaw vai kan thin a tawi caan kan i sik caan zong tampi la a va tlau lo lo ko cang kan i ti caan hmanh a tampi men hnga ka ti. GPS hi a lung zong sau bak zeitluk kan tlau zong a voi zakhat lam kan i palh zong ah lam rerouting a kan ti la a van kan piah ṭhan lengmang ko lungsau thinfual tein. Kan kalnak hmun, kan destination kan phanh hlan lo GPS nih lam a kan hruai zungzal. Cucu Pathian bia zong hi a si ve. Pathian bia hi hi vawlei cung kan nunnak ah kar hlan zia kan thiam lo lio caan zongah Pathian bia hi kar hlan zia kan thiam khawh nak hnga ding caah lam kan hmuh fiang tein kan hmuh khawh nak hnga ding caah lam a kan hmuhsaktu a si. Hika ah zeidang cu van chim loin cozah i ṭhithruainak hmanh ah hin hika kan umnak hi US ram hi Pathian bia cherhchan in Pathian bia kha a hrampi a chia in an uknak an phunghram te hna a chiami ram an si caah vawlei cungah top an si ko. Hi US ram kong he pehtlai in an president pawl nih zeitindah an chim timi te tlawmpal ka van i ṭial min um. Cucu ka van ka van chim ka van rel piak tuah hna lai. Ai chang chang cu si lo nain Harry S. Truman timi pa nih a van ṭialmi hi hihi an i uknak an phunghram hrimhrim ah pei hihi a chekhan an rak chiah ko hi timi a ka ruahter. Zeitindah a ti ti ahcun the fundamental basis of this nation's laws was given to Moses on the mount. The fundamental basis of this Bill of Rights comes from the teachings which we get from Exodus and Saint Matthew, from Isaiah and Saint Paul. Hi ram kan i ṭhithruainak kan law, kan Bill of Right vialte ai thawhkehnak a hramthawknak taktak cu Moses sinah Pathian nih Sinai tlang cung i a rak pekmi khan ai thawk i Exodus chung hna in an si i Matthai cawnpiaknak hna an si i Isaiah chung hna kan hmuhmi an si i Paul cawnpiaknak hna hin an si ko tiah president a rak ṭuanmi amah pumpak bak nih a chimmi a si. An i ṭhithruainak a ṭha, zeicahtiah Bible hram a bunhmi an si. Cucun Theodore Roosevelt nih a timi ka uar ngai fawn. A thorough knowledge of the Bible is worth more than a college education ti a ti. Hi Bible ca hi college nan va kai i he cha ti bata pawng sung a phunphun nan va cawnmi nak hmanh khin Bible ca hi fiang tein i fiang law rel cikcek law hihi man a nei deuh ee tiah a ti. Cu tluk cun hi kan Bible ca hi ani nih cun man a nei tiah a ti. George Washington zong nih a timi cu it is impossible to rightly govern the world without God and the Bible tiah a ti. Hi Bible lo hin cun hi vawleipi hi hi Bible lo le Pathian lo hin cun hi vawleipi hi a sining a ningcang tein uk khawh a si taktak lo ee tiah a ti. Cu tluk cun daw hi US hruaitu hna president pawl nih hin Bible ca hi biapi tuk ah an rak chiah cu tampi chim ding um nain a donghnak ah pakhat te ka van chim lai. Ronald Reagan nih nih a chimmi cu within the covers of the Bible are the answers for all the problems men face. Ti an ti. Hi Bible hi a phaw karlak te hin hi chung te hin minung mi hna nih kan tonmi piahtana vialte a phi khi hika hin a um ee tiah a kan ti. Cucaah cun kan caah zeitluk in dah lam hmuhsaktu a si ti cu khakhan kan van i fiang ngai ko la tiah ka ruah. Kan innchungkhar ah, kan rianṭuannak ah, kan cawlcanghnak ah, sipuai kan tuahnak ah, Khrihfabu kan i hruainak ah zeitindah kar kan hlan lai ti kan theih lo lio caan ah fim a kan chimtu, lam a kan hmuhsaktu cu Bible caan a tling. Khrihfabu nan i hruainak ca ding zong ah hin Bible ca hin a tling i innchungkhar nan i ṭhithruainak ca zong hin Bible ca a tling i nangmah pumpak lila zong kha Pathian duhnak lam ah lam ṭha lam dingah na zulh khawhnak hnga ding ca cun hi Bible ca nih an hruai ahhin cun zeitik hmanh ah na palh bal lai lo. Bible ca hi bochan tlak taktak a si. Bible ca nih lamping ah a hruai hna timi hi zeitik hmanh ah ka hmu bal lo. Bible ca nih lam ding lam ṭha lawng lawng ah a kan hruai zungzal. Cucun kan Bible ca hi fek tein kan dir khawhnak hnga ding caah ṭhawnnak a kan petu, a kan fehtertu a si. Pathian bia a thei i a tuahmi hna cu a ti. Matthai pasarih chungah khan lungpi cak lungpi cung i sakmi inn bantuk an si ti. Thlichia hran tilet a thawh zongah lungpi cungah foundation fek tein ai chiami inn a si caah a choih kho lo, a pu lo, fek tein a dir e ti a ti. Pathian bia hi fek tein kan dir khawh nak hnga ding caah kan hrampi a si awk a si. Tuchun ni caan ah zumtu hna tampi zumhnak ah kan feh khawh lonak a ruang cu Pathian bia hi kan rel lo i Pathian bia hi kan i nunpi lo caah a si ko. Zumhnak lei zongah kan feh fuan lonak mikip an rak ra i phungchimtu pakhat nih a cutin cun pei si cu tiah an kan chimh phundang deuh in kan pastor nih a kan cawnpiak ning si deuh ṭung lo kan ti sihmanhsehlaw kan lung ah lut ngai. Khatlei an rak ra ṭhan a kan cawnpiak phundang pi si hoi a hi zong hi kan pastor nih a kan cawnpiak ning si lo kha pa nih a chim ning le si fawn lo ti sinan kan lunglut ngai te bak kan i thui tawn cu vi tampi cu mu zumhnak kong zongah khi zong khi zei ruang ah thla si ti cun Bible ca hin foundation thukpin kan thlak lo caah khan a si tawn ko. Kanmah kan zumhnak lila zong hi a caan ah Pathian a um hnga maw um tak lo hme aw kan khamnak hi nai te zumh tlak bochan tlak a si taktak hnga maw tuchun ni caan ah hel hna in teh a hei thi ning law kal taktak sual hnga maw silo vanram ah cun dah kal ko hnga tiah i fiang hnga lo kan um tawn mi zong khi zei ruangah dah a si tiah cun Bible ca thuk pin hram kan thlak lo caah a si ko. Bible ca hi kan ca foundation lungpi bantuk a si. Hi Bible ca thukpin hram kan thlak a si ahcun kan fek ko lai. Kan zumhnak zong a fek ko lai. Pathian kan zumhnak kan khamhnak kong zongah i fiang ṭuaṭa loin kan um hrimhrim lai lo. Zeicahtiah hi Pathian bia cu lungpi bantuk a si. Pathian bia a rel i Pathian bia a tuahtu a tak in ai nunpimi hna cu lungpi cung i sakmi inn bantuk a si tiah a kan ti caah kannih zong kan zumhnak a feh khawhnak hnga ding caah kan hrampi hi Bible ca si hram ko seh ti kha van chim ta ka duh. Cucun a donghnak lei ah Hi kan Bible ca hi Timote dal cakuat pahnihnak dal thum 16 chungah kan rel bantuk khan Pathian thawchuah hnawhmi a si. I hi kan Bible ca hi ka chim hmasa bantuk khan cauk dang sawsawh bantuk a si lo. Pathian nih thaw a chuahmi amah Pathian bia a si. Hi Bible ca hi cawnpiaknak ding caah a ṭha tiah a kan ti. Hihi Paul nih Timote sinah ca a rak kuatmi a si. Anih hi mino te pastor mino te a rak si. Harsatnak tampi a rak tong vemi pastor a si. I a zumhnak kong zongah hin zeitindah timi amah cu Paul bantuk khin a rak ṭhawng rih lem lomi a si. Cu lio caan ah cun Paul nih thazaang peknak hi Baibal ca hi cawnpiaknak ding ca a ṭhami si. A tlaumi, a pialmi hna zong lam lam dik ah an rat ṭhan khawh nakhnga ding caah cawnpiaknak ding caah a ṭhami si tiah forhfialnak a rak pekmi a si. Pathian nih thaw chuah hnawhmi a si caah hi Baibal ca hi khoika in dah ai thok ti ahcun minung sin sasawn ai thokmi si lo. A ṭialtu cu Pathian nih a hman hna minung, mi minung nih an ṭial na tein ai thoknak taktak hi amah Pathian sin hrimhrim in ai thok caah hin sullam a nei khun. Amah Pathian nih thaw a chuahmi Bible ca kan Bible ca chungah in kan hmuhmi cu minung hi thaw a kan chuah hnawhmi kan si. Kha bantuk te khan hi Bible ca zong hi amah Pathian bak nih thaw a pekmi, thaw a chuah hnawhmi a si caah a nun zong a nun phahnak a si. Cucaah cun hi kan Bible ca hi zeidang cauk vialte nakin sullam a neih khunnak zong a si. Hi kan Bible ca hi cawnpiaknak ding caah a ṭha. Cu cawnpiaknak ding cu cawnpiaknak cu lam ding ah a zul lomi hna, lam a pial sualmi hna caah lam ding ah an rat ṭhan khawh nakhnga ding caah cawnpiak ning nak caah a ṭha. Cu lawng cu si lo, hihi thil ṭha a si, hi thil hmaan a si, thil dik a si tiah kan i cawnpiak khawh nakhnga ding caah hi Baibal ca hi a ṭha tiah a kan ti fawn. Zei hi dah a hmaan tiah kan cawnpiak a fawinak bik kan i fiannak bik dingah ka chim ahcun zei hi dah a hmaan timi cawnpiaknak ding caah a ṭha tiah a ti. A hmaanmi cawnpiaknak caah vawleicung cawnpiaknak hi a hmaanmi he a hmaan lomi he tampi a um. Sihmanhsehlaw hi Baibal ca kan i tlaih i kan i cawnpiakmi hi cu thil hmaan an si tawn. An si tawn lawng si lo a si zungzal. Zeicahtiah amah Pathian sinin a rami a si i minung mi hna nih kan cawn chommi theology kan cawng Bible siang ah kan ti kan va kherhlei cuahmah mi a phunphun ani theologian nih a ti kan timi hna le a ca tampi kan va relmi hna zong kha a kan bawmtu cu an si. Sihmanhsehlaw hi kan Bible ca hin pial sual ahcun khakha ṭih a nung taktakmi a si. Hi kan Bible caan pial a ngah lo. A hmaanmi cawnpiaknak ding caah cun kan hram cu hi kan Bible ca lawnglawng hi a si. A palhmi cawnpiaknak ding ca zongah lam kan i palh sual caan zongah hika hi lam ding lam ṭha a si hi nan i palh hih tiah cawnpiaknak ca zongah a ṭha. Nifatinte kan nunnak ah hin kan i palh sual caan a tampi. Ka hmaan ko rua tiah kan i ruah cuahmah lio zong ah khin kan palh caan a tampi. Kan tuahsernak in nifatinte kan nunnak ah kan thil tuah cuahmah mi zong khi kan i theih lo karpi zong khin a ṭha rua tiah kan ruah cuahmah mi zong khi a palhmi tampi. A hlei khun in kan pawngkam nih fak tuk in influence a kan tuah tikah kan pawngkam minung hna tampi nih an tuah cuahmah mi kha thil ṭha tiah ruah sual a fawi te. Kan umnak ram USA le bang ah hin cun zeidang cu van chim hlah usih. Nu le nu, pa le pa i ṭhit um kongkau hmanh ah hin minung tampi nih cun a phung ah a ruah a si cang. Ruah a si. Le khakha ai ṭhium mi hmanh kha Bible ning si lo hi a palh hi ti hmanh khi minung tampi nih cun chim hmanh khi ngamh a si huaha tawn lo. Kan hnung ah US ram ah minthang ngai a simi Pathian a ṭanh ngaimi Charlie Kirk a thihnak kong kha tampi in kan theih lai. Kha zong kha Pathian bia ralṭha in a dirpi ngammi si. Ralṭha tak in college campus kip ah a kal in siangngakchia pawl hna debate a tuah i fawi tuk in Pathian bia ai ṭaih i ai tlaih i an bia a thah khawh lengmang hna tikah cun an thin a hung i minung tampi nih an huat. A uarmi minung nunnak tam tuk a thlengmi pa a si. Sihmanhsehlaw a huat tu zong kha an rak tam tuk ve hoi. Zeicahtiah mi zapi nih chim ngam lomi bia kha a chim caah a si ko. Kanmah kan fale lila hmanh in daw khi bantuk kan chim ah khin misual phun ah kan ruah tawn caw. Khi caah khin an kan hua sual lai ti kha kan phang kan chim ngam tawn lo. Sihmanhsehlaw Pathian biatak a si ah khan cun ralṭhan kan chim ngam kha hau. Zeicahtiah Pathian bia cu hi a hmaanmi cawnpiaknak ding caah Pathian nih a kan pekmi a si i thil hmaan lo kha hmaan lo hi tiah chimhnak ding caah Pathian nih a kan pekmi a si caah hi Pathian bia hi a sining tein kan chim a hau. Twist a ngah lo. Mi zapi mi lungtonnak ding caah hi ti deuh in kan chim a ṭha la ti zong kha ngah lo. A sining tein kan chim a hau. Cucaah cun kan umnak rampi ah hin hi vawlei Hi vawlei nih a kalpi cuahmahmi thlihranpi khi a um ve. Sihmanhsehlaw cu thlihran ningin hi vawlei kal ning hin kal lengmang ve duh hlah u tiah Baibal ca nih a kan ti. Kannih cu cu vawlei nih a kan choih khawh lonak ding caah hi Baibal ca hi fek tein kan i tlaih a hau. Kannih cu a nungmi kan si. Hi Baibal ca hi a nungmi si caah Baibal ca ai nunpimi cu a nungmi kan si cu. Catial thiampa ca ca Henry Sin timi nih How to be born again timi ca a ṭialmi ah nga pahnih kong a chim. A nungmi nga le a thimi nga kong a chim. A thimi nga cu a ti ti a luan tikah ti a luannak lei poah a luanpi a ti. Khat le luan zong si le a luang ve. Khat le luan zong si a luang ve. Sihmanhsehlaw a nungmi nga tu cu ti nih a luanpinak lei kam sawsawh si loin amah nih a ṭha tinak ah duh le a hna lei ah duh le a sir lei ah duh le a sum lei ah a kal ko ai liau thluahmah ko ee tiah a ti. Cucu a nungmi hi vawlei cung tiluan nih a luanpimi thil cu a um cuahmah ko lai peng nifatin kan nunnak ah hin. Sihmanhsehlaw kannih nih Pathian bia thawngin a nungmi zumtu hna nih cun cu a luannak poah ahcun a luang lengmang ding kan si lo i kannih cu Bawipa duh ning in a luang dingmi kan si. Cu Bawipa duh ning in kan luan khawh nakhnga ding caah cun hi a bia hi fek tein kan i tlaih hrim hrim a hau. Hi Baibal ca hi kan nunnak a kan thleng khotu a si. Sihmanhsehlaw a kan thlen khawhnak ding caah a biapimi pakhat te cu kan thinlung innka kan on a hau. Baibal ca kan rel tikah kan thinlung innka ong bu tein Bawipa zeidah chimh na ka duhmi um tiah Bawipa bochan bu tein thlacam bu tein thinlung innka ong bu tein kan rel si ahcun Bawipa bia nih hin kan nunnak a kan thlen ko lai. Hi vawlei cungah minung tampi hi Baibal nih hin an nunnak a thlen hna i Bawipa ram caah thi ngam in an nunnak zong an pek ngam i Bawipa ram caah mission field ah an kal i thihnak tiang zong an tuar i harnak fahnak tampi zong an tuar ngamnak cu hi Baibal ca nih an nunnak a thlenmi hna hi an si. Tuchun ni caan ah kannih Bible Sunday zong ah hin forhfial kan duh ve mi hna cu hi vawleicung kalning le thil dangdang nih nunnak thlenmi hrawhhralmi si loin hi Bible tu nih hin kan nunnak hong kan thleng ko seh. Kan i chir hrimhrim lai lo. Bawipa hi a Pathian amah Bawipa bia nih thlenmi minung hna cu thluachuakmi an si. Bawipa duhning in kar hlan zia a thiammi an si. Cucaah hi Khrihfabu zong Bawipa bia nih a ukmi Khrihfabu si hram u. Pumpak cio zong hi Bawipa bia nih ukmi pumpak cio si hram u law nan innchungkhar cio zong hi Bawipa bia Pathian bia nih ukmi si hram ko ti kha a donghnak ah van chim ta ka duh.